aga tšau valikune kuulmine jah. Ulan, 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 näe, tšau. Lihtsalt. Ai, ai, ai. See ei ole enam jooksmine, see on põrkamine, vaata. Kogu see punt on tema järgi. Jah, kus huvitav. Ja tal on nii ägedad traksid ka, vaata. Ta on ju niimoodi, kui temale meeldib, siis tema viskab pikali, tema ei tule kuhugi ära. Jah. Päris hea pildi vaata, kus kõik jooksevad vaata. Iis on ka hea, on teist. Kuidas see jutt oli? Me oleme sellest Maru rääkinud. Me rääkisime meile selle. Miks sa seda ei kuule? Miks ma pean kordama? Ei, ma sain su käest. Kuidas rääkis? Ei, ära viin, mida rääkis. Maru kuul. Nüüd kord kuul.